uThixo wongamile yaye ulawula konke akudalileyo. uYobhi ukusukela kusahluko 38 uya ku41 usinike yona ingxelo ehlonipha uThixo onako, ongumthombo ongcwele into yonke ndawonye nobutyebi. Indumiso 97 iverse 1 uya ku6 ibonisa umbono omangalisayo nokhuthazayo wamandla kaThixo. Kwakhona uluntu lubekwa endaweni yokubona izinto ngohlobo uThixo abona ngalo. Kwindumiso 8 umqolo wesine apho uDavide enxakama, uyintoni na umntu lento umkhumbulelayo, unyana womntu lento umvelelayo. Noxa yena enamandla ukuba enguThixo nezenzo ndawonye nokongamela, uThixo usamthanda yaye usamnakekela umntu wakhe. Uyavuyiswa kukwazi ukuba umntu uyakuthi azikhethele ngokunokwakhe iindlela zakhe endaweni yeendlela zesono zalowo ulutshaba lakhe. Unqwenela ukuba umntu ahambe naye esitiyeni njengoko kwakunjalo kwasekuqaleni noAdam kubudlelwano obunzulu obunyanisekileyo. Xa siqwalasela iimpawu zikaThixo, amandla nezinto anazo, kungenzeka kanjani ukuba sibe kuye? Ngokwezibhalo uMalaki wesithathu kuyenzeka ukuba sibe kuThixo kwizishumi neminikelo yethu. Esi sahluko sabhala kubantu ababengabalimi yaye iintliziyo zabantu xa benikela bebuyisela kuThixo kunomphumela obaluleke kakhulu kwezolimo. uMalaki isahluko sesithathu umqolo wesixhenxe, kususela kwimihla yoyihlo nimkile emimiselweni yam, anayigcina. Buyelani kum, ndibuyele kuni, utsho uYehova wemikhosi. Nithi ke, sibuye ngokuthini na? Umntu angamqhatha na uThixo? Ukuba nindiqhathe nje, nithi ke, sitheni na ukukuqhatha kwizishumi nemirhumo? Niqaliswe ngesiqalekiso, noko ke niphikele ukundiqhatha, nina luhlangandini nonke niphelele. Ziziseni zonke ishumi endlwini yobuncwane bam, ize ke kubekho ukudla endlwini yam. Ngoku nindicikide ngale nto, utshe uYehova wemikhosi, ukuba andisayi kunivulela na iingcango zezulu, ndinithululele intsikelelo kude kungasweleki lutho. Ndoyikhalimela inkumbi edlayo ngenxa yenu, ingazonakalisi iziqhamo zomhlaba wenu, ungaphunzi umdiliya wenu entsimini, utsho uYehova wemikhosi. Zonke iintlanga ziyakuthi ninoyolo ngokuba niyakuba lilizwe elinanziweyo, utsho uYehova wemikhosi. Noxa isishumi siziswa ngokunikela ecaweni okanye naphina omnye akhokelwa ukuba anikele khona, eneneni ngumnikelo obuyisela kuThixo, ngummiselo wokuqala wokunikela yaye ukhumbula uThixo kuqala ngokwanda kwethu. Kunika umdla oku, uThixo uthi, buyela kum, nam za kubuyela kuwe. Kucacile ukuba kufuneka sibuyele kuye ngentliziyo yethu yonke. Umlinganiselo yena awusebenzisayo wokubuyela ngumnikelo obuyisela kuye wezishumi neminikelo yethu. uMateyu 6 umqolo 21, kuba apho bukhona ubutyebi benu, yoba lapho nentliziyo yenu. Umnikelo ubutyebi bethu kuye ubonakalisa intliziyo zethu ezikuye ndawonye nokholo lwethu olukwisibonelelo sakhe. Akanamdla kakhulu kubungakanani okanye kumlinganiselo weshumi kwikhulu kunesimo sentliziyo yethu xa sibuyisela kuye. Ngapha koko, nguye umthombo wezinto zonke ezilungileyo ebomini bethu yaye ungumnini wayo yonke ekugqibeleni. Nguye usinike konke sinako ndawonye nakuko kwethu, thina nje singabononeleli bezinto zakhe. Olu hlobo lokucinga luyasinceda ukuba sinikele kuThixo ngokukhululekileyo, singadanga sabala umlinganiselo ofunekayo ngokweshumi ekhulwini. Icawe yaseAfrika amaxesha amaninzi ihlwempuzeke kakhulu, apho befundisi bengakwazi nokondla usapho lwabo. Asikathethi ngokunakekela abahlolokazi neenkedama ngokuphuma endlini kaThixo, banezakhiwo ezikwisimo esothusayo yaye abanazo izinto ezinokubavumela ukuba bamilisele baphinde banweniswe ebukumkani bukaThixo. Icawe ayingomfuziselo wozuko lukaThixo kule ndawo tu.
yaye kufuneka itshintshe ukuze ikuqale oko uThixo ayinike kona, ize emva koko itshintshe amazwe. Oku kunokwenzeka ngo-farming God's way. Qaphela, 85 ekhulwini abantu kweli lizwekazi abangamafama ekudala esize ecaweni iminyaka kwinkqubo nganye yenkonzo bayamva umfundisi wabo ebetha ogxa wabo igusha ngamazwi malunga nokuziswa kwezishumi neminikelo. Umfama ngamnye uhamba eziva enetyala, esazi ukuba abakhange bawuzalisekise lo myalelo, yaye besazi ngokupheleleyo ukuba babewenzile bengazukwazi ukondla iintsapho zabo. uThixo akulindeleyo xa sibuyisele kuye ngokunikela ziintliziyo ezikuye, kodwa akabethi gusha ngalomba. Uthetha ngesigwebo esiya kuwiswa kubelusi malunga nalomba, ukuba abelusi bangenza abayalelwe kona nguThixo, ukukhokhela igusha ziye kumadlelo aluhlaza nasemanzini okusela acocekileyo, ngeli xesha bebakhusela yaye bebafundisa ngendlela amabambe ngayo phambi koThixo. Bonke bebeya kuyazi yaye bathande uThixo kuqala. Abelusi bebeya kufumana ingeniso kakade xa kukho ukwanda, njengoko indlu kaThixo xa isikeleleka ngakumbi nangakumbi. Xa kukho ukwanda kwizivuno sabantu ekuhlaleni, baza kuthakazelela ukutyala endlini kaThixo. Umhlolokazi unikela ku-Elisha usoloko esetyenziswa njengomzekelo obonakalisa ukungenelela kukaThixo ngamaxesha anzima, yaye kufuneka sibuyisele kuye ngokunikela nangala maxesha. Kodwa ke yayilixesha elinzima nyhani eli, yaye kwakufuneka noThixo abonelele u-Elisha ngendlela engaqhelekanga. Kwiimeko zonke zemihla ngemihla imithetho kaThixo yeyona ilawulayo, yaye le mithetho ithi ngokucacileyo, xa unikela ubuyisela kuThixo osizisela nokwanda, sihamba kubabalo lwakhe obelungasifanelanga. Kuluvuyo kuye xa isivuno sethu sisanda, njengoko kunjalo nakuthi, kodwa ufuna ukuba ahlonitshwe njengomthombo wokwanda. Ukunikela ungenanto ayilohlobo lwesicelo sikaThixo esiqhelekileyo, noxa ingaba sisicelo esisuka kuye. Khawufane ucinge xa icawe yeAfrika ingathatha imfundiso yeendaba ezilungileyo zobukumkani, yenze ngenhliziyo yayo yonke ifundisa ngendlela yokulima, ngendlela kaThixo kubalimi ekuhlaleni. Abelusi baya kube bakhokhela abantu bakaThixo ekuhlangulweni komhlaba kwimveliso yezityalo engaphantsi le komgangatho ophakathi kokusezantsi nokuphezulu ongama-350 eekhilogram kwihektare, basiwe kuma-3,500 eekhilogram kwihektare ngenxa yokunyaniseka. Uvelwano nokwenza abafundi, oku kukwanda ukuphindaphindeka 10 okusoloko kufikwa kuko amaxesha amaninzi. Ingxelo yokwanda ukuphindaphinde ngama-20 nako kuye kwafikelelwa kuko. Ngoku kwalaa mfama osuka ekuveliseni iingxowa ezintathu uvelise iingxowa ezingama-69. Dixon, sixelele ibali lakho mfondini. Xa ndandisakhula ndiyinkwenkwana, utata wam wayesoloko evuna iingxowa ezintathu kumhlaba osisiqingatha sehektare awathi wawunikela kum njengelifa. Ndaza ndathi ndakulima ngendlela kaThixo kwakulo mhlaba ndavuna iingxowa ezintlanu, ubunzima ingama-50 ekhilogram inye. Ingunyaka wembalela apho wonke umntu wayengafumani nto. Ngonyaka wesibini ndavelisa iingxowa ezingama-45 kwakulo mhlaba mnye. Kunyaka wesithathu ndafumana iingxowa ezingama-54 kwakulo mhlaba, ndaze ngowesine unyaka ndafumana iingxowa ezingama-69 iingxowa kwakulo mhlaba mnye osisiqingatha sehektare. Kum nika uThixo lonke uzuko ndawonye nodumo. Endaweni yokunikela eziva enetyala ngesinye kwizahlulo ezithathu zengxowa, ngoku anganikela ngeengxowa ezisixhenxe enkosini egcobile koko anako ukugqithisileyo. Lo mzekelo ke ungentla. Xa uphindaphindwe amaxesha amaninzi ebandleni, ungenza konyuke izinga lomveliso kakhulu kuze kuxhamle wonke umntu wengingqi.
Ingaphinda kwakhona yonyuse kakhulu ubungakanani benkonzo ezinikwa uThixo endlini yakhe khona ukuze ingcwaliswe kukutya ngokwenene. Oku kungavumela ukuba kunakekelwe abelusi, abahlolokazi, iinkedama nabantu abadala ndawonye nokulungisa isakhiwo nokusiphucula. Xa ukwanda kuye kwaba kunintsi ke, iza kuqalisa ke ngoku icawe ukutshintsha abantu bengingqi njengoko bekufanele ukuba kunjalo. Ixhobisa abefundisi-ntsapho baqala izikolo zamakholwa, Christian schools, kwakwesi sakhiwo secawe sesikhona, yaye kuxhotyiswe nabezempilo, oonomakhaya. Kuleli xesha apho ubukumkani bukaThixo buqalayo ngokucacileyo ukuya phambili, konke kuqale ngokwanda nokunikela kuThixo okuqhutywa intliziyo. Xa kubonwa oku kutshintsha kwecawe kweli xesha sikulo lokuxhomekeka kubantu basentshona nakwinkxaso ephuma ngaphandle kwemida ilizwekazi lethu, iyakuba bubungqina obukhulu kwabo baphila emnyameni. Bazi ukuba iindlela zikaThixo zikhokhelela ebomini, yaye ebomini obugqithisileyo. Nokuba sinikela nje ngentwana yomhlolokazi okanye $1,000 ngenyanga, ayibalekanga loo nto kuThixo. Uyayazi ukuba kukangakanani esinako ndawonye nesekuncamileyo ukuze sinikele kuye. Amaxesha amaninzi intwana yomhlolokazi yona inexabiso kunamawaka amaninzi emali agalelwe endlini kaThixo. UThixo uyasazi isimo sentliziyo yethu ngaphambi koba sinikele, yaye umlinganiselo wentsikelelo yakhe ihambelana nolu vavanyo lwesimo sentliziyo, hayi ubungakanani bemali. Ubungqina obumangalisayo bokasomashishini otyebe kakhulu eMelika buveza ukuba isishumi sakhe yayingama-90 kwikhulu yoko wayekufumana okuya ebukumkanini bukaThixo. Oku kubonakalisa ngohlobo olugqithisileyo isenzo sokuthobela into uThixo athe kuye makayenze. Kodwa ingaba imilisela ummiselo wokunikela ngama-90 ekhulwini ukuze uphumele ngokukodwa? Akunjalo. uThixo ufuna nje isenzo sokuba uthobele umyalelo wakhe. Ngoko ke ukubalwa komnikelo ngokwe-percentage ayingomthetho. Sisenzo sokuthobela ukunikela ngenhliziyo yakho yonke, yaye uchwayitile ubuyisela kuye. Ngelishwa lomzekelo ngona ungaqhelekanga. Amaxesha amaninzi abantu xa besiya betyeba baye befumanise kusiya kuba nzima ukuba banikele ngokubuyisela kuThixo. Abantu basoloko besenza impazamo yokungamtoliki ngendlela eyiyo uMalaki isahluko sesithathu, ngokungathi ufuna kuxhamle ukumiliselwa kwecawe, noxa wayicwangciselwe ukuzisa intsikelelo kumnikeli, hayi kofumanayo. Isishumi kukunikela kuThixo, yaye akukhuthazwa zizidingo zendlu kaThixo okanye iimfuno. Apho kukho abantu abalandela yaye bazinikele kwinkosi yabo enguThixo, asoze ufumane indlu kaThixo ilambatha, ngokuba abantu banikela kuThixo, hayi endlini kaThixo. Okuzikhathazayo kukubeka uThixo kuqala xa sinikela, ingekuba sibona imfuneko yamazinki afunekayo ngaphezu kwendlu okanye umfundisi makondle usapho lwakhe. Izidingo ziyakhathalelwa kokuphuma ekunikeleni okugqithisileyo kwabantu abaqhutywa intliziyo enikela kwinkosi enguThixo. Esinikela ngako kwicandelo lezolimo kubaluleke kakhulu ngokuba kungasinceda kusikhusele singebi kuThixo wesishumi esipheleleyo. Asoloko amafama etshintshisa ngezityalo, akwazi ukufumana imali aze azise isahlulo sala mali ibe sisishumi okanye umnikelo wabo. Kodwa ke xa sitshintshisa ngengxowa yombona sifumane imali yokunikela, kukho ukuhendeka okukhulu. Ilizwi lisifundisa ukuba kukho into esenza sone, kufuneka sohlukane nayo. Kule imeko icebo lobukho bemali liyahenda, yaye asoloko amafama echitha imali yawo ezintweni kwangoku besendleleni eya ekhaya besuka emarikeni. Isishumi size ke sibalwe kule mali ishiyeke emva kokuba kwenziwe enye inkcitho engangenisi inzuzo. Ize ke isishumi kule sicutheke kakhulu xa siyamanisa nexabiso lesivuno. Kolu uhlobo ke
Siyeba kuThixo yaye asizukusikelelwa ngale nto, ngokuba asimbeki kuqala ekunikeleni, sibeka okufunwa sithi kuqala. Umzekelo, uYohane utshintshele ekulimeni ngendlela kaThixo waze wanemveliso eyonyuke kakhulu yeengxowa ezingama-50 ombona kwixesha lokuqala lolimo. Ugcina iingxowa ezili-10 zosapho lwakhe ekhaya waze wathatha ke ezingama-40 wazisa emarikeni eyokuzithengisa. Ufumana $10 zaseMelika ngengxowa nganye aze afaka $400 zaseMelika esingxotyeni sakhe. Endleleni eya ekhaya uthenga ibhayisikile entsha $80 zaseMelika neembiza $20 zaseMelika. Ngexa uzisa isishumi sale mali ashiyeke nayo $300 zaseMelika, isishumi sayo ke kwikhulu $30 zaseMelika. Kodwa ebefanele ukuba usizise sonke isishumi kwasekuqaleni khona ukuze indlu yenkosi igcwaliswe kukutya. Isishumi kwiingxowa ezingama-50 besa kulingana neengxowa ezi5 zombona. Wona unomsebenzi omkhulu kumfundisi, kubahlolokazi, iinkedama nabantu abadala abaza kufumana ukutya kuqala baphinde bawuthengise. Othi xa uthengiswa ngokunkinkishwa uza kuzisa ingeniso eninzi. Ezi ngxowa ke ezi5 zibiza $10 laseMelika inye, beza kuba sishumi $500 zaseMelika, zenze ke $50 zaseMelika. Lo mzekelo uyabonakalisa ngokucacileyo ukuba ke kutheni uThixo wathi zisa isivuno endlini yakhe khona ukuze singangeni ekuyendweni, mhlawumbi singazi ukuba siyeba kuye oku kokwakhe. Eyona ndawo imangalisayo kukunikela sibuyisela kuThixo yekuba ikwasithi abaza kuxhamla kuko konke oku. uThixo wayengakucwangciselanga indlu yakhe oku, kodwa yintsikelelo kubanikeli. Intsikelelo iza kumnikeli ngokuphindwe kathathu. Okokuqala, uThixo uthembisa ukuba uya kuvula iingcango zezulu, athulule intsikelelo ide iphuphume. Imizekeliso 3 ivesi 9, mzukise uYehova ngobuncwane bakho nangentlahlela yongeniselo lwakho lonke, ozala amaqonga akho bubuninzi, nemikhombe yakho yokukhongozela iphuphume iwayini entsha. Ngokuqinisekileyo le yintsikelelo uThixo ayiyaleleyo, yaye yintsikelelo esiyifuna ngokukodwa kweli lizwekazi laseAfrika, apho sihlwebuzekileyo siphinde siphile kwimeko yokufuna ngokukodwa. Xa uThixo egalela intsikelelo yakhe kwiingcango zezulu ezivuliweyo, intsikelelo iza kuba nkulu ngokukodwa, ingabinakuvalelwa nakweyiphi na into. Kufuneka le ntsikelelo siyifumane umntu ngamnye, kusapho, ezicaweni, abantu bengingqi, kwilizwe ndawonye neli lizwekazi. Kodwa ke iqala ekubeni umntu ngamnye anike impendulo uThixo. Okwesibini, uThixo yena ngokwakhe uya kuyikhalimela inkumbi edlayo khona ukuze ingatshabalalisi isiqhamo somhlaba. Kukangaphi umkhalimela uSathana ngexesha lakho lokudla ubomi, ungaqinisekanga nokuba le nto uyithethayo sisicengcelezo nje kungekho yaso? Xa sizisa isishumi sonke endlini kaBawo, uThixo yena ngokwakhe umelana noSathana endaweni yethu khona ukuze isiqhamo sethu sikhuseleke ngokupheleleyo. Inkumbi edlayo kudala isemsebenzini wokutshabalalisa isiqhamo somhlaba, ngoku lixesha lokubuyisela obekubiwe. uThixo ubuqu ungena ngqo xa sibuyela kuye ngokuzisa ishumi neminikelo ngokuthi akhalimele uSathana aze ohlule umda wakhe.
uSathana uza ezokuba, ezokubulala nokutshabalalisa. Xa sihlonipha uThixo ngobutyebi bethu nokwanda, sivalela uSathana ucango okanye igunya lokwenza ubango kwizinto zikaThixo. Okwesithathu, uThixo uyakwenza zonke izizwe zikubize ngokuba usikelelekile, ngokuba uza kubizwa ngokuba uyinjabulo. iAfrika iqalekiswe ngamagama ifaniswa nesitya esingqibayo, izwekazi lisemnyameni, isigqubu sorhwaphilizo, ukulwa ndawenye nolawulo lozwi lakhe. Xa thina abantwana bakaThixo siqala ukunikela ngokubuyisela kuThixo kokwakhe kwasekuqaleni, yena uza kujongana nako konke okubandakanya ukubuyisela izizwe ziphume phantsi kwesiqalekiso zibe phantsi kwentsikelelo. Oku akunanto yakwenza nokugqithisileyo esinako, konke kunokwenzeka ngenxa yakhe. Nokuba singenza sisonke sindibanisela yokwanda kwemveliso okuphindwa-phindwe kalishumi, soze kutshintshe ezoqoqosho kwelizwekazi. Kodwa ke, xa abantwana bakaThixo babizwe ngegama lakhe, bebuyela kuye, imithetho yakhe engalawulwa yindalo yentsikelelo iyazaliseka yaye ayinakucaciswa kubo ngaphandle kokuba yena yedwa unguThixo, uthembisa ngobomi obugqithisileyo nangaphezulu. Ukunikela enkosini kunika intlonipho kuye nokuxabisa yena ngendlela esingenakuyiqonda. Ukunikela enkosini kuyasinyanzela ukuba sijonge isizathu esiphuma ngaphandle kobomi bethu size siqale uhambo liya kusenza, singaxuneli okokwethu kodwa sibeke bukumkani phambi kokuba sijongane neziqu zethu.